Araŋас суусанныгар araŋастаа халаахар. Күн күндээрер сиригер, күндээде көнүгер. Кыыс оҕо буолаҥҥын күн сирин көрбүтүҥ. Таҥараŋ айбыт аатынан Тамара диэн буолбутуҥ. Күндү киһибин, тапталлаах дьүөгебин. Тамара Дмитриевна Андрееваны Нюрба олууһун күндээдэн эһилиигин почуоттаах олохтооҕун, культура туйгунун, сыана ветеранын төрөөбүк күҥүнэн истиҥник эҕэрдэлиибин. Эдэр эрдэххыттан ыллыыр талааҥҥын сайыннаран күндээдэ кулуубун биир тутаах үлэһэтэ буолу үүмүтүҥ. Нэһилиэк ырыаһыччынын түмэн, ырыа алыбын кистилэҥнэригэр үөрэтэн такайан, талааннарын табатайанан, элбэх ансамбллары, хордары тэриэн республика таһымыгар таһаарбытыҥ. Ааттарын ааттаппытыҥ, сыаналанын үрдүк ааттарга тиксибитиҥ киһэрэ киэн туттар. Убаастыыр, ытыктыыр, чоһуннаах мааны далбар хотун буолаган. Тыр кэргэҥҥинэн, үс кырасыабай кыысаҕын утөрөтөн иитэн улаатыннаран, үрдүк үөрэхтэтэлэн, дьоһун үлэһит буолан, билигин эйиэхэ тапталлаах сиэннэр бэлэхтээн үөрдэ көтүтэ дьоллуу сылдьаллар. Кинилэр итии тапталларгар уйдаран, дьонуҥ сэргэн ытыктабылынан арыалланан салгыы өссө дуһуннук дьоллоохтук олороргор баҕарабын, доруобай этэҥҥэ эрэ буол, сахалыы сырылаччы сыллыыбын истиҥ артаныгытта Нюрбачаантан дьүөгэҥ Елизавета Тихонова.